Hello bai, salam so Shillong to YouTube Kokborok channel o tini 21 tarik 6 mas 2025 ni norokno rina thangwi tongo bai song naidi miya phoro 70 tai 85 norok success mankha. Hinkhe tarpore chwng tini nailainai chini target no hinkhe norok nugwi mankha hinkhe bai song naidi chwng 70 tai 85 no chwng target khlaikha hinkhe chwng naidi tinini house tai ending, tinini house tai ending wngkha de 72 tai 83. Hinkhe norok o charta house ending o norok je khe phano success mannai, a bisingo se norokni target abono no.